Assalamu alaikum. Yiántu ARR Toki namor fua, uggwá maiyafuare kidnaping goijjé buli hoiyóre hóbor ekkán tuillé de asé. Asólotor mazé tahakik gorí baade dahá gil de, Toki namor fua íba ódde Sufiya namor uggwá maiyafua, dunúzone hítara ador muhábbotor mazé foriyóre, razi óiyore, hítara dunúzone dáiyore cádi goijjé de asé. Kintu hítara dái zonor fore hodún maincé ARR namot propaganda gorér de yián dahá zar. Hoóggua YouTube channel-ottu propaganda yián gorér. ARR bodnam gorér de YouTube channel hín óilde RSO channel, Careful channel, SK Ashraful channel, ar uggwá óilde MD Shakibul. Nam hoiyé de ei YouTube channel ódde Facebook page-ottu ARR namot propaganda ókkol sórar de yián dahá giyé. Añára tahakik gorí baade failam de yiánor mazé honó ARR fuain baza nái. ARR fuain de kidnaping goríyore maiyafua loi giyé de yián honó noó. Toki namor fua íba ódde Sufiya namor maiyafua, hítara dunúzone razi óiyore giyé de héndilla hoiyóre Sufiyar muk zoban yián fúno. Assalamu alaikum warahmatullah. Añár nam Sufiya. Camp 9, Bollok H2, Solim Mazi, Bollok. Toki dóri ainné hoilam de híba aññí. Ar dóri ainné de no, ar dunúzon razi óiyore aigiyói buli. Kidnap goijjé hoiyé de hín no de hotá hín maincé farar de. Añára dunúzone biya gorí félaiyi, ar keén goittám ze. Añára ezzon loi ezzon razi ói giyói. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar baba tará dóri ainné buli táijje de, kidnap gorí ainné buli táijje de. No, dunúzon razi ói de aiccé de. Yián gán zaráre zanai diya foré, taráre zanai diya. Yáni ducmon ókkole ducmoni gorí Sufiyar boinore agottú bare cíkai di ARR bodnam goríballa video gán tuillé de buli Rohingya ókkole hoiyóre aiyér. Onorá zará social media mazé fitna fasad sóror, ar zonor uore misá elzam lagor, onorá fitna fasad no sóraiyón.